Дэри черкогурт вӧзын выль микрорайонъёс арысь аре тросгес но тросгес луо. Выль Завьял нимояз но юртъёс губиос сямен будо, но улӥсьёсты сюлмаськытэ инфраструктура. Кылсярысь, татын ӧвӧл нылпиослы шудон инты. Татын туж трос уло пинал калык. Вот. И 200 где-то молодой, ну, пинал семьяос. И соослэн каждыезлэн кык пиналзы, кинлэн ке куинь. Но шутэтскон интызы ӧвӧл. Соин ик соос потӥзы таӵе инициативаен, чтобы детский площадка лэсьтоно вал шуыса. Выль Завьял микрорайонын улӥсьёс инициативное бюджетирование программае пыриськыны мылкыд каризы. Ӵектоссы 1 700 000 манет котыр усе. Площадкаын пиналъёс гужем но, толалтэ но шудыны быгатозы. Чакламъя, тренажёръёс, лэйкан тӥрлыкъёс пуктозы, нош толалтэ нискылан гурезьёс, йӧ каток ужалоз. Нылпи площадкалы кулэясько Дэри ёросысь Пычанка гуртын но. Татын но улӥсьёслэн лыдзы йылэ, нош нылпиослы шутэтскон интызы ӧвӧл. Каждый семьяын кыкен-куинен нылпиосын, как кулэ ӧвӧл, нылпиос сюрес вылтӥ да мар-да шудыса ветло постоянно, кызьпу улэ тубо. Площадка татын нечего делать, тани нылпиосты, ну, по-любому татын со кулэ. Пычанкаысь Радужной но Набережной микрорайонъёсысь музъемъёс ӵапак трос нылпиё семьяослы висъямын. Та микрорайонъёслэн висказы нылпи площадкалы инты быръемын ини. Ӵектосэнызы Пычанкаын улӥсьёс но инициативное бюджетирование программае пырисько. Площадкаын бадӟымъёс но спортэн эшъяськыны быгатозы. Вот на 1 740 000 мы хотим скомплектовать в первую очередь это детская игровая зона, часть оборудования воркаут, то есть вот уже для активного отдыха, да, и подготовка под игровую зону три в одном. Это баскетбол, мини-футбол, волейбол. «Наша инициатива» элькун программае куриськонъёсты кутозы вуоно арын тулыспалэ. Элькунысь вань гуртъёс тунсыко ӵектосэнызы отчы пыриськыны быгато. Нош вормисьёслэн нимъёссы тулыс тодмо луозы. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Иворъёс».